Mog bagire mal diya. Jinis yián añcí ore furai dite ham no. Ibne Taimiya rahmatullahi alaihi Majmu'ul Fatawa jild nombor 28 or modde 44 óite loiyóre 45 foijjonto fistha inor modde yiánor babote dhoóñr ekkán fotuwa di giyé goi. Ibar fotuwa accíl de, ومن كان معهم من المسلمين, ítarar fúañti ze manúic ín ki asé, من المسلمين, musolman ókkolor bútottún, فإن كان مكرها عومل بحسب حاله. Zodi manúic ún tola zori ítarare sáñt dedde dekó de óile, ítarar loi ó muamala gorá zaibo, ze muamala ítarattu fouran wokto yiánor mazé dehá za. Hálot yiánor mazé tuñí ót faiba, manúic íbare ki zur gorí gorór, náki kúci gorór. Tóile íbar hálot deki baade íbar loi faisala gorá zaibo. وإن كان مختارا يقاتل معهم, zodi cé íbaye nize baade ítarar fúañti miliyóre musolman loiyóre lorai gorédde óile, فهو منهم في القتال, jihador woktor mazé ítarar sáñti buli buzá zaibo. Kafer loiyóre ze sulluk gorá za, manúic íbar loiyóre sulluk gorá zaibo. Musolmanor hilaf jihad soledde thaimor mazé, musolmanor hilaf fori gore, mukhalif fori gore, ze honó kiya, ze honó torika loiyóre zodi modot goijjé de óile, e modot yián lorair mazé zodi asór foijjé de óile, Ibne Taimiyar fotuwa accíl de sorasori kotol íba. Musolmanottú dure giyé goi, kaferor bútottu ahéri dorojar kafer, munafek. Abbasi hélafotor dóngco gorí félai baade Ibne Taimiyaye fotuwa yián dil de Tatar ókkolor hilaf lorai goríbolla, otoba ítarar fúañti miliyóre musolmanor hilaf lorai gorédde ítarar lá buli fotuwa yián dil de. Zitara ehónor woktor mazé ere ze honó torika loiyóre modot goittó laiggó. Ibne Taimiyar fotuwa mutabek Islam dormottún eri giyé goi. Tuáñrattún Allar hañsé touba gorí abar iman ana foribó. Kiyólla? Ehón haliyan musolman loiyóre lorai soledde, zedún mujahidin ókkol zar intin. Ítarar loiyóre lorai soler, Mog bagir loiyóre. Sorasori tuáñra háiddo dódde íba Mog bagiye far. Mog bagi zodi háiddo íba no faitó buli, Bormar e saidottún háiddo goilto no der, Indiyar e saidottún in simito, ar ek said yián kúla asé diya. Zedukkún musolman báiyain ókkol, caye íba Rohingya ók, caye Bangali ók, kaferore modot goittó laiggó, otoba mal besitó laiggó, hususan lorai soledde halotor mazé, ze honó torika loi, otoba musolmanor mujahid ókkolore mojbur woktor mazé dóri felaiyó. Hár woktor mazé tuáñra nikristotomo kaferor bútottún ítarar dórar maddome ítarar komzur goittó laiggó de. Yiáno tarar bol diyar camil. Ze honó torika loi, mojburan otoba mukhtaran, zodi tuñí ikhtiyaran tuñí tarar modot goijjó de óile, sorasori tuáñr fotuwa óilde, tuñí Islamottú hárij ói giyó goi, musolmanor mukhalif fori gore tuñí bol diyó de yiánor zoriya. Tuáñttú Allar hañsé touba gorá foribó. Sarahatan dile yián alok hotá. Ítar hálot sai baade ítar loiyóre maille maribó otoba bondi gorí rakí dibo ítare. Casti goríbo hámaka. Zedún báiyain ókkol border elakattú ere mal dito laiggó, sorasori tuñí musolmanor hilaf kafer ólore bol donor camil. Nizor imanor uore báfo. Sirif mal mal hoiyóre mori zaile no óibo bái. Musolman ókkol eçé border elaka inor mazé táito uddo no de. Zukti yián dibar honó majal nai de ki musolmanolla didde. En hobar honó majal nai. Hondilla de fotuwa asé hobar one, yiánor mazé. Zodi lorai soledde halotor mazé honó musolman kaferor hátor mazé bondi óiye, ehón musolman inore bar bar dhal banar kafer ókkole. Añárar komzuri boni zargói de óile, ítara zodi añára ítara mari no fari de óile, musolman inor dá maron jaiz asé lorair halotor mazé. Tóile ehón soledde íba lorair halot, musolman loiyóre, añárar mujahidin ókkol loiyóre, añára e loiyóre miliyóre tákibolla razi Rohingya musolman ókkol. Walakin ítara to tuáñre e decor buli no uddo tháre, tuñí miliba keéngorí? Añárar abas tarar fúañti no tákonor mazé no. Hár surotor mazé mokodda Rohingya fúañti mili táka foribó. Walakin tuáñre to e decor no uddo mane ítara. Kúb hom Bangali hoó de tuáñre. Sai beci hom Bangali hoó de. Tuñí ke tarar loi keéngorí deal goríba? Zetará niki political leaders ókkol asó, óra zodi hoó de yián to direct politics or helaf. Honó politics or helaf no, bout din milibálla saiyó yó, tuñí ehóno sor. Ehóno milibálla sa. Walakin tuáñre to mana foribó agottún. Hotá óilde, zedún niki báiyain zaniba no zaniyóre musolmanor mujahidor ókkolor hilaf tarare modot goittó laiggó, sorasori tara musolmanor hilaf modot gorédde yiánor camil óibo. Zodi bar bar gorédde óile mana goronor baade kafer loiyóre ze sulluk gora za, manúic íbar loiyóre sulluk gora zaibo.